shar tersar nar ngae, Miqyaer-anr daefyaq-awr nae ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngar khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Iqnan khawf, jawrnan muiq-eu shawr-eu lanqdawq jawrnan-anr Miqyaer-euq nymr-anr uiqlar taq-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer, arlawq, sarkir kamq zawr muiq mir-a. De Miqyaer-anr jaceuq-eu khawfni-euq Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi le-awr nae pirma gar mr ghaq ma. Miqyaer-anr guiqlanq shar, Miqyaer-anr uqduq tanq, Miqyaer-anr yawsaw jeq lawrnaeq-eu nymrpov-aq, yaerdanq-euq aryamq arlawq, Miqyaer-euq nuinoeq, Miqyaer-euq nuima anr-eu jeq yur-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu, dzawgeuf kar-eu arlawq. Hae iqnan-aq, Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv-euq lafkhoer car-awr jaceuq-eu arlawq, เปาโลและศิลาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าในคุก Arlawq, ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 1-anr nae 40 keuvni tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Arlawq, aqjeq garkawv laer iqnan tiqkawv lof ya dzawgeuf-eu. Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv-euq lafkhoer car-awr jaceuq-eu. Arlawq, heujeq tiqdzer dzaq aernar, kuv-anr jawr-eu aqjox-aer car-awr jaceuq nya-eu. Aerkhawf ni-euq, haeq heu mae, Miqyaer-euq zaq aqjeq yapuq yamawr khawfni, Miqyaer-anr car-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu teu maqya byov-ir-a laer iqnan tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Arlawq, haeq jaceuq-eu deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาห์เวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Arlawq, lanqdawq jawrnan-anr nuinoeq haeq-eu gar kalar-eu, mawrdo-eu gar kataq-eu tsawrhaq deuq-aq, haeq-eu gar Miqyaer-euq nymr-anr nae dov-ir-awr Miqyaer-euq povka ir ngae tiqjawr, aqjeq laer muiqlar maerlar-eu mae. Sanqbof dzaw-eu khawf dzawmuiq gar mr-eu khawf mrmuiq aqjeq janr-eu khawfni-eu Miqyaer-euq guiqlanq zagar yamawr taef-a. Arlawq, jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 aer-eu, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae lanqdawq jawrnan ngae nan-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer ngar garma aqjox canluf nya, nuinoeq aqjox noeqluf nya, nuima aqjox taqluf nya, ngaq-euq daefzir heu aqgeu paw irluf nga. Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq, Miqyaer jawr pawlar-eu maqngeur nar, Miqyaer pawlarni ciqpyawr laf-awr, Miqyaer jawr paw ciqpyawr laf-eu aryamq pyeuf mae. Arlawq de, khoertaf nar Miqyaer naeq-aer cawqcawq ghaq-eu taf nar, lafnyir paw dov-ir ngae tiqjawr, aqdui, arlawq, yawshaef byanya guiqlanq pyeuf-ir nya-euq mae. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, baoq aryamq-anr mae. Arlawq, baoq aryamq aer ngae tiqjawr, tiqghaq navnav puq haw mawr haw-euq jeq-anr dawqpae taq, tiqghaq navnav dzaw sawr-euq jeq-anr, tiqghaq navnav zanrtaq khoftaq-anr, haeq heu smr jeq heu yawmuiq mae de. Aerkhawf byan mae laq aernar, byan dzaeqdzaeq-eu muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq yaerbof mae. Teumirnae yawqjawr navluf, yawqjawr navluf taef-aer maqngeur, nan-anr nae aqdui Miqyaer-euq dawq gui-awr sawr-awr dzardziv dziv-eu tsaq. Arlawq, uqshawq paw aqdui-euq duqcir Miqyaer-euq dawq-anr ka-ir nar, nangani muiq-awr, lanqdawq jawrnan ngae nan, aqdui-euq nuinoeq nuima, aqdui-euq daefzir Miqyaer-euq dawq-anr duqcir ka-ir nar, hae, tiqjawr jawrlan ni-eu, arlawq, bawle zale-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq yamawr-eu mae. Arlawq, mirnae yaerbof garkawv yawkawr kawr-aer ya-ir nar, yaerbof arpur 66 pur, yawoer 39 pur, yawshuif 27 pur, deuvma 1189 deuv, deuvzaq 3173 deuv, bof-eu tsawrhaq 40 ghaq, bof-eu aryamq 1600 khof. Arlawq, nar nymq-mr aqduimaf ghaqkhaer sanqbof dzawluf le. Arlawq, ghaqkhaer sanqbof jawrnan tiqjawr-anr deuvma tiqdeuv. Arlawq, ghaqkhaer sanqbof heu-aq Lurkaf nae bof nga. Lurkaf laer aernar, yawshaef bif-eu yawshaef bya-eu laer aermawf nga. Arlawq, nar ghaqkhaer sanqbof deuvma 28 deuv, deuvzaq 1007 deuv-anr gar nae uqdzan deuv-aq, ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 nga. Tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Aerkhawf, Yawshawr Saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Mirnae ghaqkhaer sanqbof heu-aq tiqdzerdzaq-anr hawnar, sarkir kamq-eu sanqbof nga. Sarkir kamq khoer Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae bae-awr Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq-anr nae nar, mqdzer mirdzer keuvni sarkir kamq keuv-ir-euq narhaeq de, iqnan dzawdeuv 16 heu hawr-eu taef-aer gaqlaq pyur micoer urler-aq, ghawqmya ghaq noeqbanq taq-a, ghawqmya ghaq jaqmyawf-anr janler taq-a. Kalizaq zanr heu-aq paqlaq zanr-a laer aer-eu teu maqtsaq-a de. Haeq Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq hawr-eu ghaqkhaer deuvma 1-anr nae 15-anr keuvni-aq, haeq gar aqsir micoer Tarvir Asia, arlawq, aqsir micoer pyeuflar garkawv taef mae. Haeq gar ghaqkhaer deuvma 16-anr nae taef-aer, iqnan ya dzaw gar nae taef-aer, paqlaq micoer le-anr-aq, paqlaq micoer aqjox le urlaq laer irnov ur-ir ma arlawq. Aerkhawf sarkir kamq-eu teu deuvma 1-anr nae 6-anr keuvni-aq, Yeqlursaqlaeq-anr sarkir kaq-awr, 7-anr nae 12-anr keuvni-aq, Yurdav hawr Saqmaqliv mirkhanq-anr keuvni, 1-anr nae 12-anr keuvni-aq, aqsurghaq nae gar mr-aq laer, ghaqkhaer Beqtuvluv nae gar mr-aq arlawq de. Khoernar 13-anr nae 28-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae gar mr-aq arlawq. 13 nae 14-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv mirtsaq naqliq gar mr-ir-eu yawbae dov nar, deuvma 15 dzeurlaf ngae pov arlawq. Aqduimaf Kalizaq armur Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq-eu garkawv dzawgeuf ma lawr arlawq. Nar teumirnae iqnan-aq, deuvma 16-anr nae de dzawgeuf le. Deuvma 16-anr nae 18-anr keuvni-aq, ghaqkhaer Pawrluv nae mirtsaq naqliq gar mr-ir-euq nyiq dov tiqdov can-euq garkawv boftaq, tiq meuq sair tiq meuq, tiq meuq sair tiq meuq arlawq. Nar deuvma 19-anr nae 21-anr keuvni-aq, mirtsaq naqliq gar mr-ir-euq smq dov tiqdov. Khoernar, deuvma 22-anr nae 23-aq, aqyawf binyaef-awr Yeqlursaqlaeq meuq-anr yarkhaq ja. Khoernar 24-anr nae 26-anr keuvni-aq, iqmalavshav Gaersaqlir meuq-anr yarkhaq ja-euq garkawv. Khoertaf nar 27-anr nae 28-anr keuvni-aq, Lormav meuq-anr ir-eu laer lawqdziq-awr nae garpaer garlar-anr ghawqmya jeq yashaq yadaq-eu garkawv yamawr-a arlawq. Mirnae iqnan aqjeq garkawv dzawgeuf le laer, Kalizaq armur Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq-eu, iqnan dzawgeuf gar maqkeuv ler mirnae, dzeurlaf ngae pov dzawgeuf-eu jeq arlawq. Ghaqkhaer deuvma 15-anr nae, arlawq, deuvzaq 1-anr nae 41-anr keuvni dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-aq, nuinoeq maqdzoer-aer gardzaq garkawv dovlar ngae, maqzanqler-aer maqguv ni yaja cawq-awr yaja tsaq-eu mae. เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น อย่าแปลกใจหรือกลัว ต้องพูดคุยเพื่อแก้ปัญหานั้น Gardzaq garkawv heu-aq, gardzaq jav-eu heu-aq, iqnan hawr bae-eu taef maqngeur nga. Arhu arnan nae javluf nga. Aerkhawf javluf-eu khoer aqjox-aer shawq nmr, aqjox-aer lavsav nmr laer aernar, aqjeq nga laer maqzanqler-aer maqtsawq guv-ir ni yaja cawq-awr yaja tsaq-eu nga arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, kakhof-eu jeq-aq, jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae za-eu mirnae, tiqjeq-iq maqya dawvlanq-a. ความรอดนั้นได้รับด้วยพระคุณทางความเชื่อ ไม่จำเป็นต้องเพิ่มอะไร De, kakhof-eu jeq zani gharduq-aq, kakhof-eu jeq yawmuiq jeq mr-eu mirnae za maqngeur-a. Maqmuiq-eu jeq maqmr mirnae za maqngeur-a. Aerkhawf aqjeq mirnae za laer, jan-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae za-eu mae. Nar, kakhof-eu jeq zaghaq-eu mirnae maqmuiq-eu jeq maqya mr-a. Yawmuiq jeq yamr-eu mae arlawq. Hae, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, bawqdzaq ngae nuinoeq-aq nuikhanr maqbi pyeuf-ir-aer, yaerdawq-anr tsaq-awr baqmaf-anr muiq-eu jeq geuf-awq. ประชุมให้ได้สิ่งที่ถูกต้องกับพระวจนะ และดีกับส่วนรวม ไม่ใช่เอาแต่ใจ De, nuinoeq baw-awq, nuinoeq dov-awq, nuinoeq ngaeq-awq. Aerkhawf nuinoeq khoer nuikhanr taqbi pyeuf-ir. Nuikhanr nar heulof taef-aer geuf le, heulof-aer maqgeuf nar maqgeuf laer khoerjeq-anr maqngeur-eu lawq. De, nuinoeq ngaeqdov laf-awr nae aqgeu jeq yageuf lar aernar, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-eu jeq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq hawr-eu, bafmaf-anr muiq-eu jeq, bafmaf-anr gardanr tsoeq-eu jeq, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq, gardanr tsoeq dzaeq dzaeq-eu jeq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Kalizaq armur kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu, zaghaq-eu mirnae yawshaef bya-eu zanrtaq khoftaq yajav-eu mae. คริสเตียนรอดแล้วทำตามกฎเพื่อส่องสว่าง ไม่ใช่เพื่อรับความรอด De, zanrtaq khoftaq yajav, zanrtaq khoftaq teu kakhof-eu jeq zanya ni gharduq laq? Maqngeur-a. Zaghaq-eu mirnae yawshaef bya-eu, Miqyaer-euq zaq heulof daef nga, Miqyaer-euq zaq yawshawr shawr daef nga, yawmuiq jeq mr nga, maqmuiq jeq maqmr nga laer hawgeuf dzawgeuf duq pyeufni gharduq arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq maqdzoer-eu gardzaq jav khawf, ardzaeq maqbi dzeur-aer guiqlanq gar mr-eu maqnaq-a. ผู้รับใช้แม้มีความขัดแย้งในงานรับใช้ ก็ไม่ให้เกินเลยหรือหยุดรับใช้ De, aqdui sanqbof dzawnymr maqaer, gar mrduq-anr maqaer, pu-anr maqaer, meuq-anr maqaer, yawqgar navluf maqdzoer-eu jeq jav. De, aerkhawf, aqjeq yajanr-a, ardzaeq maqbi dzeur ni aqjox yayanr nga laer yayanr-a arlawq. Nar maq, ardzaeq maqbi dzeur-eu uqtaf aqjeq laer, mr-eu jeq maqya naq, mr-eu jeq, Yawqjawr yawqnav maqtser par ya laejae-a siq arlawq. Aqkaq dawqdaq jav mae jeq lawr arlawq. Nuima paer ngae-aq yarngaeq deqle dzaeq-a laer arlawq. Teumirnae khoerjeq nuima maqsar-eu lawr khawfni yamr-eu jeq maqmr-aer maqya byaer-a de. Heu-aq, tsawrkhof khawvlar-eu deuq-aq, ghovshaw taq-a. Teumirnae nanqzaq deuq ya dzawgeuf-eu jeq pyeuf-a de. Khoerjeq nuima maqsar, nuima maqmuiq, tsawqguv-ir ngae, nuima nar ngae, nuima cawv ngae, yawqha yamr-eu jeq khoer maqmr ni-aer taq ghae. Haeq khoer mr-eu baqda mirnae arlawq, khoer nuima maqsar-eu jeq-anr maqnoeq tsov taq-euq mirnae, nuima maqsar-eu jeq-anr par ghaqler nya-eu jeq par pyeuf nya arlawq. Teumirnae heu-aq, Ghaqkhaer deuvma 15-anr nae Kalizaq armur Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawqdzaq gar nae dzawgeuf ngaq jeq arlawq. Aerkhawf iqnan aqjeq garkawv dzawgeuf le laer, Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv-euq lafkhoer car-awr jaceuq-euq เปาโลและศิลา ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าในคุก arlawq. Khoerjeq 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16-anr nae 18-anr keuvni heulof-aer taeq-a tiqkawv lof gui ma. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Yawqjeq, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf heulof-aer janr-eu-aq, Yeqsur-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Nawr Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya mawf mir-a laq? Ngar aernaeq nya, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqmeq. Teumirnae, haeq heu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq heu smr jeq, aqmyanluf, yawqjawr navluf, yawqgar navluf mr-awq. Heu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar. Nar teumirnae, nar yawqjawr navluf laqkhaq caer laer aer-eu-aq, hae, ghaqkhaer Pawrluv nae dzawgeuf ma arlawq. Aqyawf Pawrluv hawr Siqlav kuv-eu lafkhoer binyaef anr taq-euq khawfni, laqkhaq caer-eu jeq maqbi byov-ir, guiqlanq shar-eu maqnaq-eu. Aerma, kuv-eu lafkhoer jawr khawf Miqyaer-anr jaceuq gar yamawr-a arlawq. Teumirnae dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, teumirnae iqnan tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Khoerjeq ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 1-anr nae 40-anr keuvni arlawq. Teumirnae dzawgeuf jeq ur-ir ma de. Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv-euq lafkhoer car-awr jaceuq gar nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer heugar taq-ir laer aernaeq laf ngae, khoergar ir-awq laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeufnya-eu mae. เมื่อพระเจ้าห้ามไปที่หนึ่ง ก็เป็นไปได้ว่าพระเจ้าอยากจะให้ไปอีกที่หนึ่ง De, Miqyaer heugar taq-ir laer aer-eu khoer-aq, aqjeq laer aermawf-eu jeq pyeufnya laer, haeq khoergar ir-awq. Teumirnae, Miqyaer taq laer aer gar, maq laer aer gar taq tsawrguv-ir. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer muiqdzaeq-eu jawrduq-anr muiqdzaeq-eu jeq biza ni. Haeq ngar khoerjeq maqsiq, ngar khawf ngeurma nar ngaq-euq cawq aernaeq laf. Saqlaq-or, Miqyaer nae ngaq-anr maq laer aernaeq laf-eu iqnan ngar Miqyaer-anr jaceuq duidui le laer. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf tiq ghaq-anr cawq-eu jeq nar cawq-eu khoer-aq, aqyawf nae noeq-eu lof maqdanq dzaqlar naeqlaf jeq. Nar, maqdanq dzaqlar naeqlaf khoer, nuima zawr cawv lef jeq. Nar nuima cawv-eu khoer-aq, iqnan mawrle nga, or, Miqyaer-or, maqbi danq dzaqlar naeqlaf maqtsaq ler naeqlaf-eu nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma laer Miqyaer-anr jaceuq le jeq. Teumirnae, nawr nuima cawv haw-eu jeq jav-eu nya-eu bawr-mr. Aerkhawf Miqyaer-aq muiqdzaeq-eu jeq nawq-anr gharduq laeqhmq jeq pyeufnya mae arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 17, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Kali ngaq-anr bartirsaq mrnaeq-ir laer khaer-eu maqngeur-a. Guiqlanq dawq maeq-ir laer khaernaeq laf-euq mae. Ngar guiqlanq dawq maeq ngae, Kali lafyaq-anr shirdan-euq khoer yawqngaef maqya pyeuf-ir ni, ngar mirtsaq-anr taf-eu zaqsiq tsawrganr deuq-anr maqghoe ni maeq-eu ma. Heugar danqbae-eu tsaev, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr bartirsaq mrnaeq laer kur-euq maqngeur-a jeq. Guiqlanq dawq maeq-ir laer kurnaeq laf jeq. Ghoer bartirsaq mr-eu mrnaeq-eu maqmuiq-a laq? Yawmuiq mae-iq. Aerkhawf bartirsaq yawqghaq yawq bimr-awq. Nawr-aq doedoe ghaq ghaq guiqlanq dawq maeq-ir. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr kur-euq maqdur ler-a. Aqdui-anr Miqyaer bif lafsawq bifnaeq laf-euq khoer maqdur ler-a. Aqdui-anr Miqyaer lafsawq bi zmq tsaq-eu laer, bartirsaq mr-eu laer aernar aqjeq aermawf nga aernar, Kalizaq armur tiq mur-euq saqlaq yawr bosanr bigeuf-eu เป็นศิษยาภิบาล. Aerkhawf guiqlanq dawq maeq-ir aernar, เป็นผู้ประกาศ เป็นมิชชันนารี mirtsaq naqliq bigeuf-ir-eu. Teumirnae, hae, Nawr-aq bartirsaq mrnaeq-eu maqngeur, guiqlanq dawqmaeq-ir laer ghaqkhaer Pawrluv kur-euq lof-aer, aqdui-anr khawf haeq heu mae. Aqgeu jeq-anr maq laer aernar, aqgeu jeq-anr mq laer ya aer nga laer dovlar-eu. Tiq ghaq taef-aer yawqjeq navluf-anr mq laer aer jir nya mae laq? Maqaer jir nya. Teumirnae, de yawqha mq laer aer-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer daefzir lawrnaeq-anr mrpyeuf nyani gharduq, maq laer aer-eu jeq-anr khawfni-eu yaqha geuf coer-a arlawq. Maqkuv deuvma 5 deuvzaq 19, Yeqsur aqyawf-anr maqbi cantae larni aernaeq-eu, heu-aq, tsawrhaq tiq ghaq lawr, lmqbymr-anr jawrjawr-aer-eu yawqha mawrdo-anr darkawq khaqlo nae tsawv tsawv-aer, naef guirmaf, naef baqmaf mafma urler taq-anr nae jawrgar Sanqpaq Yeqsur nae taedov naeq-awr nae muiqlar muiqlar-aq. Nar muiqlar ngae tiqjawr Yeqsur aernaeq-a, Yeqsur-or, ngar nawq-eu maeqnan cantae le ma de laer Yeqsur aernaeq-a, taq cantae le. Nawr nawq-eu irkanr of-ir-awr nae guiqlanq dawqmaeq naeq-ir-awq laer arlawq. Yeqsur aqyawf-anr maqbi cantae larni aernaeq-eu, Nawr irkanr of-ir-awr, Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr arnavni cawba naeqlaf-eu garkawv hawr-eu, aqyawf nawq-anr ghawqshaq arnavni gaqnaeq laf-eu garkawv dzawrnaeq-ir-awq. Nar teumirnae, haeq heughaq Deqgaqborlir laer aer sher. Deqgaqborlir aernar, deqgaq aernar 10 laer aermawf-aq, deqkaq. Borlir aernar meuq laer aermawf-aq, meuq 10 meuq-anr khoerghaq nae Kalizaq armur baebae can-ir-a laer zirgaq dzangaq jav de. Haeq heughaq. Teumirnae, Yeqsur-aq ngaq-anr taq cantae le. Nawr nawq-eu pu nawq-eu meuq deuq-anr ir-awr nae guiqlanq dawqmaeq-ir-awq laer. Haeq khoerghaq naef khoernavni anrler-awr gar Miqyaer nae, Miqyaer-euq baoq nae Yeqsur nae ghaqler jir-euq mirnae, aqcawq siqnya jir-eu mirnae, aqyawf sarkir kamq gar Miqyaer jawrpaw uvlar janlar-eu. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr kur-eu maqdur le-a. Teumirnae Miqyaer maq laer aer gar nuima maqya cawq-a. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 27, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq yawrdeuq-aq, ngaq-euq tersar-anr narhaq-eu mae. Ngar aqyawfmaf-anr siqnya-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq maeqnan cantae-eu mae. Teumirnae aqdui Yeqsur naeq-aer cawqcawq taq nar, Yeqsur-euq tersar siqnya ma nae. Yeqsur-euq tersar khoer tiqpov navnav taq, taq ir, taq mr, maqya ir-a, maqya lar laer. Maqsiq khoer tiqpov navnav, aerma, saqlaq saqma-anr ghoe-awr nae khawf, tiqghaq navnav yawqha paeqzaq-anr ghoe-awr nae khawf, tiqghaq navnav jawqlawr jawrlawr zmq-awr nae khawf, Miqyaer aqdui-anr maq laer aernaeq laf-eu, taq laer aernaeq laf-eu khoer, tersar khoer ghawqmya dzerdzaq-anr nae oe nya de. Nar aerkhawf haeq-eu gar Miqyaer nae Pawrluv irmawf gar maqbi ir-aq. Pawrluv-aq, hawngae tiqjawr, aqsir mircoer ทวีป Aqciq-anr taef-aer guiqlanq dawqmaeq ir mawf nga. Aerkhawf Miqyaer hae, Aqciq-anr taef-aer maqngeur, Gaqlaqpyur mircoer khawf maeq ir-awq laer panmaeq-eu gharduq, khoergar taq ir, heugar taq maeq ir laer aernaeq-eu gar yageuf mawr-a arlawq. Mirnae arlawq, Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv-anr jawrluf ngae, Miqyaer-anr jaceuq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer heugar taq ir laer aernaeq laf ngae, khoergar ir-awq laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeufnya-eu mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 1-anr nae gui-aer ma. Khoerngae, Pawrluv Deqbeq hawr-eu Lurtaqlar-anr oekeuv-euq mae. Khoergar Tivmorseq laer kur-eu zaqlanr tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq janlar-euq Yurdav ma tiq ghaq-euq zaqyo mae. Aerkhawf, aqyawf-euq aqda-aq, Heqlaqsar tsawrhaq mae. Lurtaqlar meuq-anr hawr-eu Irgawrnir-anr jawr-eu aqyuif aqnyir deuq aqyawf-anr jaceuq-eu mae. Pawrluv Tivmorseq-anr sheuqghae caw mawf-eu mirnae, aqyawf-anr bawkhov maeqdzaq bi yaeq ler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Tivmorseq-euq aqda Heqlaqsar tsawrhaq mae laer, khoergar jawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf siqnya-eu mae. Aqyawfmaf tiq meuq sair tiq meuq-anr irluf ngae, Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu ghaqkhaer deuq hawr-eu aqyuif aqtsu deuq nae bawqdzaq tsaev taq-euq zanrtaq khoftaq khoer, zaqlanr deuq bimr caw-eu gharduq maeqnaeq-euq mae. Khoermirnae, Kalizaq armur deuq jan-eu paw ghaq khavlar-awr, nan-anr nae tsawrhaq myaqlar luf-eu mae. Deq khoerjeq heupov ardanq bae ngae-aq, Pawrluv aqdir awqmeuq-anr nae gurbaq lar paw, arlawq, nanrma dovkhaeq pawnae ir-aq, aerkhawf nymr pov-aq, nanrma gakhaeq pawnae le-awr nae, Deqbeq meuq-anr lekeuv nar, Lurdaqlar meuq-anr, Lurdaqlar meuq-anr Tivmorseq mawr nga. Tivmorseq heughaq aqmyan janlar nga laer aernar, zirgar dzanrgar-anr povtser haw ngae de. Guiqlanq gar mr-ir-eu, mirtsaq naqli gar mr-ir-eu yawbae dov, deuvma 13 hawr 14 lafkhoer lawr arlawq. Nar heu ngae nyiq dov tiqdov ir ngae-aq, ngaq khof byanlar nga. Teumirnae yawbae dov ir-eu ngae Kalizaq geuflar nga Tivmorseq heughaq arlawq. Zaqlanr tiq ghaq jawr-eu mae laer aernar, nar Tivmorseq heughaq aqyawf aqma aqjeq tsawrhaq jeq laer, Yurdav ma. Aqyawf aqda lawr Heqlaqsar tsawrhaq. Nar teumirnae, aerma aqyawf aqma tsawrmyanr siqnya ma lawr, aqduimaf aqyawf aqma jeq laer kur-aq? Aqyawf aqma hawr-eu aqyawf aqpiq gar tsawrmyanr khawf aertaq de, Tivmorseq sanqbof lafkhoer arlawq, aqpiq hawr aqma nae maeq-eu laer arlawq. Teumirnae tiqdzerdzaq aernar, Tivmorseq yaerbof yawoer siqnya nga. Aerkhawf yaerbof yawshuif lafkhoer jan-eu jeq-aq, ghaqkhaer Pawrluv yawbae dov maeqlar-eu gar jan-awr nae, nar janlar-eu khoer haeq aqyawf-euq tsawrmyanr muiq-eu mae laer aertaq, มีชื่อเสียงดี arlawq, aqyuif aqnyir deuq aqyawf-anr jaceuq-eu mae laer, aqyawf yawmuiq mae, jancoer paq ghae mae, ghoe coer paq ghae mae. Teumirnae Pawrluv, Tivmorseq heughaq-anr yasheuq ghanr nga, yasheuq bym nga laer aqyawf hawdov-awr nae, aerkhawf aqjeq bi janr-aq, bawkhov miqdzaq bi yaeq-euq mae. Haer, yawbae bawkhov miqdzaq maqya yaeq-a laer aer maqngeur-a laq? Aqjeq mirnae bi yaeq la aernar, kakhof jeq zani gharduq mae laq? Maqngeur-a de. Aqyawf aqma, arlawq, khoerjeq Yurdav tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq deuq sanqtif maqbi tif-eu laer de. Haeq heu mae, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngar tiqghaq nav Miqyaer-anr janlarni, yawqjeq navluf tsawrhaq gharduq yawqjeq navluf pyeuf ma. Kakhof jeq zani maqngeur. Sanqtif maqbi tifni, yawshaef bya gharduq Tivmorseq-anr bawkhov maeqdzaq bi yaeq-euq mae. Nar, haeq Pawrluv Tivmorseq-aq, nuijan lafkhoer zaq, aqyawf-euq zaqyo le laer, nuijan lafkhoer aqyawf aqda pyeuflar-euq haeq heugar yamawr-a arlawq. Yaerbof yawoer lafkhoer ghawqmya ghaq yamawr-a. Erliryav, Erlirshaer-anr aqda da naeq-eu lof-aer arlawq. Saqmeuqlav Daqbir-anr aqda da naeq-eu lof-aer, Morseq Yawrshuv-anr aqda da naeq-eu lof-aer, Pawrluv Tivmorseq-anr aqda da naeq-awr nae sheuqghanr sheuqbymr gharduq arlawq. Nar bawkhov maeqdzaq yaeq-eu khoer-aq, kakhof-eu jeq zani gharduq mae laq? Maqngeur, aqjeq gharduq-a laer? Sanqtif maqbi tif arlawq, guiqlanq dawqmaeq-ir ngae. Nar haeq, gar arsaq saqlar gar haw ngae tiqjawr, yawbae bawqtsaev-euq khoerdeuq yawqgar yawq maeqmaeq-aer can-ir ngae tiqjeq jeq-a de. Zanrtaq khoftaq jav-eu teu-aq, Kalizaq armur ghaq bi khav-eu bi shawrlar gharduq, Kalizaq armur yawshawr nar, huiqlar manrlar nya-eu mae arlawq. Haeqnymr deuvzaq khof-anr nae gui ghae ma. Khoerngae, aqsir mircoer-anr yaerdawq maqbi maeqni, yawshawr saflar lavtsoeq-eu mirnae, aqyawfmaf Puqgir hawr-eu Gaqlaqtiv mirkhanq irpav ghae-euq mae. Aqyawfmaf Mursir mirkhanq-eu mirkaq-anr irkeuv ngae, Beqturnir mirkhanq-anr urler-eu laer laejae-euq khawf, muiq-eu saflar lavtsoeq-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf Mursir mirkhanq irpav ghae-awr nae Daqlor-anr irkeuv-euq mae. Uqcif pawdzer Pawrluv-anr mawrle-euq lafkhoer, Maqgeqdawrniv tsawrhaq tiq ghaq yawfle-awr, Pawrluv-anr shar-eu, Maqgeqdawrniv mirkhanq-anr lar-awr, ngamaf-anr cawba lar-awq. Pawrluv mawrle-eu lafkhoer khoerlof-aer yamawr-euq nar, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq ler laer, ngamaf-anr kur-eu nga laer noeqjir-awr, ngamaf Maqgeqdawrniv mirkhanq-anr yawkawr-aer le nyani laeqhmq-eu ma. Haeqsher, Pawrluv aqsir mircoer-anr maeqler laer ghae ngae tiqjawr, yawshawr saflar taqle laer aernaeq nga. Nar khoergar taef-aer maqngeur-eu, haeq, Purgir hawr Gaqlaqtiv mirkhanq-anr irpav ghae ngae, aqyawf Mursir laer kur-eu gar ir laer ghae ngae khawf, aqjeq laer muiq-eu yawshawr saflar lavtsoeq-eu mae. Taq-ir laer aernaeq nga. Taq-ir laer aernaeq-eu khoer-aq, siqlar ngae-aq, uqcif paw yuf ngae, haeq Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq yufmav mav-eu lafkhoer mawrle maqngeur nar, Miqyaer nae panmaeq-eu lafkhoer mawrle-awr nae, ngamaf-anr cawba lar-awq. Tsawrhaqzaq mawf duidui-eu bi cawba mawf dzaeqdzaeq-eu, mawf dzaeqdzaeq-eu, loq dzaeqdzaeq-eu, nymr dzaeqdzaeq-eu aqjeq la aernar, guiqlanq saflar paw mae. Guiqlanq dawq teu mae. Guiqlanq dawq irshaq shaq-eu laer sher. Haeq cawba lar-awq laer. Nar Maqgeqdawrni heu mae de. Paqlaq-euq mircoer anr-eu, ทวีปยุโรป dzeurlaf ngae-aq, Asia mircoer taef-aer jav-awr, haeq heugar deuvzaq ghoe-anr nae taef-aer ghaqkhaer Pawrluv-anr mawrle-euq heugar. Teumirnae Miqyaer aqsir mircoer yawbae dov mr-aq, nyiq dov tiqdov-aq, aqjeq nga, Paqlaq mircoer-anr bi urler ni gharduq Miqyaer kur-eu mae arlawq de. Haeqgar hawsher heu-aq yawbae dov nga. Pawrluv mirtsaq naqliq gar mr-ir-euq yawbae dov, ghaqkhaer deuvma 13 hawr 14. Haeqgar aqdir awq-anr nae gurbaq lur-anr ir-awr nae le-awr nae candoe-awr nae uqlif-aq, nar heu pov-aq nyiq dov tiqdov nga. Yawbae dov-aq aqjeq laer nanrma aqga khaeq paw ir-awr nae dovkhaeq paw nae ghofle-aq. Nar aerkhawf heu pov-aq, nanrma dovkhaeq paw le-awr nae nanrma gakhaeq paw. Teumirnae deuvma 15-anr Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawq yaf maeq lawr. Khoertaf nar aqdir meuq-anr ghofle-awr nae, Daqsur-anr le-awr nae, Deqbeq-anr le-awr nae, Lurdaqlar-anr le-awr, aqdir awq-anr le-awr nae, haeq Daqlor-anr lekeuv ngae laftav paw le dav-eu laer ghae-aq maqngeur nga. Miqyaer khoerba arlawq haeq heugar nga. Aqsir mircoer ทวีปเอเชีย nar khoer paw nar ทวีปยุโรป arlawq khoer paw Maqgeqdawrni arlawq, Maqsiqdawrnia khoer paw lawr khoerdeuq nar Maqgeqdawrni-euq tsawrhaq gaqlaqpyur mircoer heugar maeqlar laer mawrle-euq lafkhoer maeqler-euq mae arlawq. Haeq heu yaerbof yawshawr yaerbof-eu heudmq-eu narkhan paw anr mae de. Ghaqkhaer Pawrluv nae mirtsaq naqli gar mr-ir-eu laer tiqdov nyiqdov smqdov can-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, Lormav meuq-anr ya ir ghae-euq garkawv-anr tafler-awr nae khoerjeq aqjox jox can nga. Yawbae dov aqgeu geur meuq, nyiq dov aqgeu geur meuq, smqdov dov aqgeu geur meuq-anr can nga hawr-eu, Lormav meuq-anr ir ngae aqgeu geur meuq can tsaev nga laer heugar anr mae de. Ok, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv-anr anr nae Miqyaer jaceuq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, Miqyaer heugar taq-ir laer aernar laf ngae, khoergar ir-awq laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf nya-eu mae. เมื่อพระเจ้าห้ามไปที่หนึ่ง ก็เป็นไปได้ว่าพระเจ้าอยากให้ไปอีกที่หนึ่ง arlawq, aqsir mircoer-anr heupov-aq taqpar ir lawr. Arlawq, Paqlaq mircoer-anr, Yurlov mircoer-anr ir-awq laer Miqyaer toeqmaeq-eu gar yagui mawr-eu mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 6-anr nae 8-anr keuvni, khoerngae aqsir mircoer-anr yaerdawq maqbi maeqni, yawshawr saflar lavtsoeq-eu mirnae, Puqgir hawr-eu Gaqlaqtiv mirkhanq irpav ghae-euq mae. Mursir mirkhanq-eu mirkaq-anr irkeuv ngae, Beqturnir mirkhanq-anr urler-eu laer laejae-eu khawf, muiq-eu saflar lavtsoeq-eu mae. Khoermirnae, Mursir mirkhanq irpav ghae-awr nae Daqlor-anr irkeuv-euq mae. Hae, Irsaqyar deuvma 55 deuvzaq 8-anr nae 9 lafkhoer hae laer aertaq, Ya've Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq maqngeur-a. Ngaq-euq garma khawf, nawq-euq garma khawf, ngaq-euq garma maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, mq mirtsaq taf-aer gordzaeq-eu lof-aer, ngaq-euq garma-aq, nawq-euq garma taf-aer gordzaeq-awr, ngaq-euq nuinoeq-aq, nawq-euq nuinoeq taf-aer gordzaeq-eu ma. Teumirnae, Miqyaer-euq nuinoeq hawr-eu Miqyaer-euq garma, aqdui nuinoeq hawr aqdui garma taf gordzaeq-eu mirnae, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awr Miqyaer-euq garma-anr can-eu tsaq mae. Hae, yawshawr saflar khoerpaw taq-ir, heupaw khawf taq-ir laer aernaeq-eu nar, ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 9-anr nae 10-anr keuvni, Miqyaer aqgeu paw bi ir mawf nya laer panmaeq le-euq gar yamawr mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 9-anr nae 10 keuvni, Uqcif pawdzer Pawrluv-anr mawrle-euq lafkhoer, Maqgeqdawrni tsawrhaq tiq ghaq yawfle-awr, Pawrluv-anr shar-eu, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr lar-awr, ngamaf-anr cawba lar-awq. Pawrluv mawrle-euq lafkhoer khoerlof-aer yamawr-euq nar, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq ler laer ngamaf-anr kur-eu nga laer noeqjir-awr, ngamaf Maqgeqdawrni mirkhanq-anr yawkawr-aer le nyani laeqhmq-eu ma. Arlawq, heu ngae ghaqkhaer sanqbof bof-eu ghaq Lurkaf khawf Pawrluv naeq-aer jawr-eu mirnae, Miqyaer Pawrluv-anr panmaeq naeq-awr bimawr le-euq lof-aer arlawq laeqhmq-awr nae maeqler ma laer noeqtsaev nga arlawq. Maqsiq iqnan Miqyaer nawq-anr maqbif-eu taq laer aernaeq-awr maq laer aernaeq laf gar nuinyir nyir-awr nuima cawv-eu tiqjeq nav jav-eu lawr maqsiq. Heulof nar, nuima taqpar nyir lawq, nuima taqpar cawv lawq. Miqyaer-aq muiqdzaeq-eu jeq, Miqyaer-euq nuinoeq muiqdzaeq-awr, Miqyaer-euq garma gordzaeq-eu mirnae, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awr, Miqyaer-euq garma-anr canlar-awq. Aqmeq. Teumirnae nawr Miqyaer maq laer aer gar, taq laer aer gar nuima maqcawv ni-euq, Miqyaer-anr jancoer-awq, ghoecoer-awq. Miqyaer aqjeq laer aernaeq laf nya, aqgeu paw dzer ir laer aernaeq laf nya, heu paw taq ir laer aernaeq laf dzeur-aq, aqgeu paw ir laer aernaeq laf nya laer Miqyaer-euq tersar narhaq-awr nae cantae ghae-awq de. Tiqpov par ma dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer heugar taq ir laer aernaeq laf ngae, khoergar ir-awq laer toeqmaeq naeqlaf nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma arlawq. Pawrluv hawr Siqlav kuv-euq lafkhoer ur-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer zaqhuiq zaqnyir zaqmiq zaqyo maqtser ni, yawqha-euq daefzir bizmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ยอมให้ใช้โดยไม่เลือกว่ารวยหรือจน ชายหรือหญิง Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer nae bizmq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv taef-aer maqngeur-eu, arlawq, Siqlav khawf Miqyaer nae bizmq mae. Siqlav taef-aer maqngeur-eu, uqshoe yamawr ma. Tivmorseq khawf Miqyaer nae bizmq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae cantae ghae-awr nae, narhaq gar irnov parhaw ma. Miqyaer aqsur sur ghaq Miqyaer nae bizmq-eu nga laer parhaw ma arlawq. Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 28 aer-eu, nawmaf dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiq ghaq lof-aer taef-aer pyeuf-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq, zaqkhav hawr-eu buq-ir-euq tsawrhaq, zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur laer maqpar baw-eu mae, maqpar beugar-eu mae. Irshaq smrmuiq tsawrjeuq heujeuq khoerjeuq tiqkawv dini Miqyaer-euq zaqmiq zaqyo, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae bae-euq mirnae, zaqhuiq zaqnyir aqgeu ghaq-anr maqkaq, aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer nae bizmq mawf nar Miqyaer zmq mawf-eu mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 10 deuvzaq 34-anr nae 35-anr keuvni laer aertaq, khoerngae Beqtuvluv aer-eu, yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer Miqyaer-aq myavpyawq huiqnyir maqtser nga laer ngar siqduq-euq ma. Aerkhawf, yawqjeuq yawqca navluf-eu lafkhoer aqyawf-anr guv-awr tsaq-awr dawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aqyawf hageuf-eu mae. Haleluya! Teumirnae aqkaqzaq-anr khawf Miqyaer gaq-eu mae. Aqmeq. Miqyaer aqkaqzaq-anr zmq mawf-eu mae. Miqyaer aqkaqzaq-anr gaq-awr zmq mawf-eu khoer, aqkaqzaq Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer nae bizmq nar, Miqyaer gaq-awr Miqyaer zmq mawf-eu mae. Irsaqyar deuvma 6 deuvzaq 8 aer-eu, khoernar, ngar Ya'we Miqyaer heulof-aer aer-eu tersar-anr yagaq-eu ma. Aqdui aqsurghaq-anr khaerghae nmr. Aqduimaf-euq gharduq aqsurghaq bi ir-eu paq nga. Khoerngae, ngar heulof-aer aer-euq ma. Ngar heugar jawr ma. Ngaq-anr khaerghae naeqlaf-awq. Haeq heugar smr tif Miqyaer maeqbawq bawq nga. Aqyawf ha bawq gar Irsaqyar aqyawf-euq naqbawr teu-aq, saflar paw naqbawr teu-aq zawr coer nga arlawq. Smr tif Miqyaer, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar maeqbawq bawq gar yagaq-euq nga. Smr tif Miqyaer aqjeq jeq laer bawq-eu nya laer, aqduimaf aqsurghaq-anr khaerghae nmr. Aqduimaf-euq gharduq aqsurghaq bi ir-eu paq nga. Guiqlanq dawqmaeq ir-eu, Miqyaer gar bimr ir-eu. Nar, Irsaqyar gaq-awr nae, Miqyaer-or, ngar heugar jawr ma. Ngaq-anr khaerghae naeqlaf-awq. Nawr jir ciqcur savni jawr-awr, Miqyaer-euq tersar narhaq ngae, Miqyaer-euq tersar gaqnya mae de. Miqyaer aqyawf zmqnya-eu tsawrhaq povluf-aq, aqyawf nae bi zmq mawf-eu tsawrhaq, nawr bi zmq mawf ma laq? Or, ngar sanqbof maqdzawgor-a siq laer taq aer. Miqyaer sanqbof dzawgor gar taef-aer maqngeur. Ngar aqbur le, aqbur khawf Miqyaer zmq mae, iqnan aqbur zmq gar yamawr mae. Or, ngar gar mr dzaq-eu mirnae Miqyaer gar mr maqdan nya. Iqnan de, nawr khar ir gar Miqyaer gar mrnya mae. Nawr Miqyaer nae bi zmq nar. Mirnae Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer zaqhuiq zaqnyir zaqmiq zaqyo maqtser ni, yawqha-euq daefzir bizmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 11-anr nae gui ghae ma. Ngamaf lawq-anr tsiq-awr daqlor-anr nae saqmoq daqlaer irjawr lanr dawrcoeni ir-awr, nishawq ngae nan Naqbawrlir meuq-anr irkeuv-euq ma. Khoergar nae nar, Pirlirpiv-anr lekeuv-euq ma. Meuq khoermeuq-aq, Maqgeqdawrni mirkhanq-eu lafkhoer, Lormav tsawrhaq uvlanr luf-eu meuq uqdzan mae. Ngamaf khoergar heumyav nan jawr-euq ma. Landawv jawrnan ngae nan ngamaf meuq-eu lafnyir paw irdov-awr, guiqlanq shar-eu tsawrhaq aqmyanluf guiqlanq shar ir-eu lawrbaq lawrdzer-anr irkeuv-euq ma. Ngamaf nuir-awr khoergar uiqlar taq-euq zaqmiq aqbur deuq-anr dzoer-awr dawq ngaeqcawq-euq ma. Khoerngae, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tiq yaq Diqlar meuq-anr jawr-eu Lurdiq laer, Luqdir laer kur-eu nerpuir puir-eu saqpar anq-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq ngamaf ngaeq-eu gar gaq-eu mae. Pawrluv nae ngaeq-eu garkawv deuq-anr yawmuiq-aer narhaq ni, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq nuima pan-euq mae. Khoernar, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq zaq dawqtawvluf bartirsaq hageuf-eu mae. Khoerngae, aqyawf shar-eu, Ngar Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax zif-eu nga laer nawmaf noeq-eu ngeur nar, ngaq-euq nymr-anr davlar-awr yaflar-awq. Khoermirnae, aqyawf ngamaf-anr cawqza nya-euq mae. Arlawq, de, uqshoe aqsir mircoer-anr maeq-ir-eu laer nyiq paw nyiq gar ir-eu laer ghae taq ir taq ir laer yawshawr saflar aer-eu mirnae, hae nymrpov-aq, Maqgeqdawrni mircoer-anr arlawq, แคว้นมาซิโดเนีย pawlar ghae-awr nae Pirlirpiv meuq-anr larkeuv nga. Hae heu-aq, gaqlaq pyur arlawq, pala deuq Kalizaq geuf baebae lar-euq meuq laer khawf aer nya nga. Nar, haeq-eu gar jawr-eu tsawrhaq deuq janlar baebae-eu ghaq, zaqmiq aqbur aqjeq laer kur nga laer, Luqdir, arlawq, Lirdiya, arlawq, Lirdiya laer kur heughaq, aqyawf ขายผ้าสีม่วง arlawq, nerpuir puir-eu saqpar, arlawq, nerpuir puir-eu saqpar, zawr poeq-eu saqpar, tiqdzerdzaq aernar haeq gar narkhan paw teu, arlawq, nerpuir puir-eu saqpar nga teu, arlawq. Aerkhawf ni khoerngae yamq nerpuir saqpar teu-aq, zawr poeq-eu dziq nae dziq khoer, zawr poeq-eu poeqdzaeq dzaeq-eu mirnae, smrmuiq smrbaw sanqpaq sanqma deuq taef-a maqdm nya maqya dm-a. Arlawq, aerkhawf ni Luqdir ghaq, arlawq, saqpar, nerpuir puir-eu saqpar teu anq-eu tiq ghaq nga. Hae, aqyawf guiqlanq shar-eu baqmaf baqmur uqduq tanqnymr maqjav-eu mirnae, zanrdawq khawqnymr maqjav-eu mirnae, heumeuq-a de, aqyawfmaf aqgar nga laer lawrgawv gawv dzer gawv taw uiqler-awr nae haeq lof-aer sharluf gar, Pawrluv oermawr nae guiqlanq dawqmaeq ngae, Miqyaer aqyawfmaf nuima lafkhoer gar mr-eu mirnae, hae arsaq saqlar ngae jan nga laer mawrlar nga. Irkanr yaflar-awq laer kurcawq-awr nae, hae, Pirlirpiv Kalizaq mur, gaqlaq pyur Kalizaq mur, zaqmiq aqbur Luqdir laer kur heughaq-anr nae bae-awr nae huiqlar manrlar nar, Pirlirpiv sanqbof guihaw ngae de, laqkhaq caer-eu sanqbof laer khawf kur-a. Arlawq, laqkhaq caer-eu jeq tiqpov sar tiqpov, laqkhaq caer-eu laqkhaq caer-eu laer ghawqmya pov aerkeuv taq-a. Arlawq, gui-eu tsawrhaq deuq khawf ghaq zalar paq-aer. Arlawq, teumirnae Pawrluv hawr Siqlav kuv-anr jawr nae Miqyaer-anr jaceuq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, Miqyaer zaqmiq zaqyo maqtser ni, yawqha-euq daefzir bizmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. Tiqpov siq, Miqyaer zaqhuiq zaqnyir zaqmiq zaqyo maqtser ni, yawqha-euq daefzir bizmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. Nawr Miqyaer nae bizmq ma laq? Nawr nuinyir nyir khar maqza. Miqyaer nae bizmq ma laer nar, Miqyaer nawq-anr zmq mawf-awr, Miqyaer nawq-anr zmq nya mae de. Lufdir Miqyaer nae bizmq-eu lof-aer, Ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 14 nae 15-anr tiqpov par gui ma. Khoerngae, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu 100 diqlar meuq-anr jawr-euq Lufdir laer kur-eu naepuir puir-eu saqpar anq-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq ngamaf ngaeq-eu gar gaq-euq mae. Pawrluv nae ngaeq-eu garkawv deuq-anr yawmuiq-aer narhaq ni, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq nuima pan-euq mae. Khoernar, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq-eu zaq dawqtawvluf bartirsaq hageuf-eu mae. Arlawq, Lufdir aqyawf baqmaf baqmur taef-aer maqngeur-eu, aqyawf-euq paeqzaq paeqzaq mazaq-aer jan-euq nga laer mawrlar-eu mae. Aqjeq gar aqgeu gar nae mawrlar, bartirsaq hageuf gar nae. Arlawq, teumirnae Miqyaer nae bizmq-eu mirnae aqyawf-euq paeqzaq taef-aer maqngeur, meuq khoermeuq-anr Kalizaq armur murma dovlar-awr arsaq saqlar ngae-aq, pala mircoer arlawq yurlawq mircoer-anr guiqlanq dawq gaq doe-ir-awr nae, hae meuq heumeuq-aq, bif-awr damq garkawv khawfni-euq ghaqkhaer Pawrluv boftaq gar yamawr ngae tiqjawr aqyawfmaf ghovshaw-awr nuima keuv nga laer mawrlar de. Lormav deuvma 2 deuvzaq 11, 1, 2, 3. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer myavpyawq huiqnyir maqtser-a. Panmaeq deuvma 3 deuvzaq 21, 1, 2, 3. Narhaq sher. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pannaeq laf nar, ngar aqyawf jawr-eu gar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Dzaqtaf dawrtaf-eu aernar, cawqcawq-eu gar aermawf-eu mae arlawq. Aqyawf naeq-aer cawqcawq-awr aqyawf naeq-aer gar mrtaf-eu gar aermawf-eu mae. Teumirnae aqdui Miqyaer nae bizmq ma laer nar, Miqyaer nae cawqcawq-awr nae Miqyaer nae gar mr ma laer nar, aqdui nuinyir nyir khar maqza nar, nuima khawf maqya huiq nga. Tiqdzerdzaq aernar arlawq, Miqyaer nae bizmq nar, Miqyaer zmq mawf-eu mae. Nawr bizmq ma laq? Iqnan Aqkaqzaq ghanrcae khawf zaqmiq aqbur tiq ghaq-euq baqdanae Kalizaq armur baelar-euq ghawqmya gar jav de. Hae heugar khawf mawrlar nga. Lufdir khawf zaqmiq aqbur tiq ghaq-euq baqdanae Kalizaq armur murma arlawq, parlar-euq Kalizaq armur-aq, Lufdir baqdanae baelar-euq mae. Teumirnae arlawq, Pawrluv hawr Siqlav kuv lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer zaqhuiq zaqnyir zaqmiq zaqyo maqtser ni, yawqha-euq daefzir bizmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. Nymr pov-aq dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq ir ma. Arlawq, Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv-euq lafkhoer jawr nae Miqyaer-anr car-awr jaceuq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, aqdir guiqlanq gar mrzaq-aq, shaqzanq daqluf ngae khawf, guiqlanq shar-eu lafkhoer car-awr jaceuq nya-eu mae. ผู้รับใช้แท้อธิษฐานและร้องสรรเสริญพระเจ้า แม้ในยามที่ต้องทนทุกข์ Arlawq, laqkhaq caer ngae taef-aer maqngeur. Yawmuiq muiq-aer yawsar sar-aer jawr ngae taef-aer maqngeur. Shaqzanq yadaq luf ngae khawfni-euq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, car-awr jaceuq nya-eu mae laer, ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir nae mawrlar mae. Arlawq, irnov aqyawfnyaf binyaef-awr kur bidawq-euq garkawv-anr tafler-awr nae nar, Miqyaer-anr jaceuq garkawv. Uqshoe gui-eu khawf tiqpov par gui ma. 1 Tersaqlawrni deuvma 5 deuvzaq 16-anr nae 18-anr keuvni, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf heulof-aer janr-eu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aqmeq. Heugar Miqyaer nuima tsaq-eu smr jeq aertaq aqjeq jeq-a laer, aqmyanluf laqkhaq caer, yawqjawr navluf guiqlanq shar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-eu. Aqmeq. Teumirnae, arlawq khoerjeq yawmuiq yawsar ngae mar ngar dzaeq maqjaceuq paq nga laq? Aqjeq keuvle khawf, shaqzanq yadaq khawf, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu teu-aq, aqdir Miqyaer-euq zaq nga, aqdir Miqyaer-euq gar mr zaq nga laer bimawr lar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Arlawq, Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 tiqkawv lof gui ma. Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Arlawq, haeqgar shaqzanq yadaq-eu heu khawfni-eu yawmuiq jeq bidov larni Miqyaer zmq nga laer iqnan byacaevni mawrlar mae. Teumirnae, Pawrluv hawr-eu Siqlaf arlawq kuv lafkhoer binyaef anr ngae, guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jaceuq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, aqdir guiqlanq gar mrzaq shaqzanq daqluf khawf, guiqlanq shar-eu lafkhoer car-awr jaceuq nya-eu mae. Haeq ngar narhaq-eu tiqdawq jav ma. Nawr aqdir Miqyaer-euq zaq ma laq? Aqdir guiqlanq gar mrzaq pyeuf ma? Smr ghaq jawr jeq nya. Haleluya! De, mirnae, Ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 16-anr nae gui ghae ma. Tiqnan ngamaf guiqlanq sharduq-anr irluf ngae, jamawr mawr-eu naef ur-eu zaqkhav aqbur tiq ghaq ngamaf-anr tanqpuq lar-euq mae. Aqbur khoerghaq shaevtsaq tsaqnya-eu mirnae, aqyawf-euq yawsanr deuq-anr pyur ghawqmyani lavza naeq-euq mae. Aqbur khoerghaq Pawrluv hawr-eu ngamaf-euq maeqnan cantae cantae-aer gur-eu, Tsawrhaq heudeuq-anr, heudeuq-aq, gor duidui-eu Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer mae. Aqyawfmaf aqdui-anr bibuq ir-eu garma dawqdzawr mrlar-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer ghawqmya nan janrkeuv laf-euq mirnae, Pawrluv daeflar taq-awr, narkhan paw ciqpyawr naeq khoermanr aernaeq-eu, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-euq uqmov ngar nawq-anr dawq bif-eu ma. Aqyawf-anr nae dovle-awq. Khoerngae, tiqpov taef-aer naef khoermawr dovle-euq mae. Aerkhawf, aqbur khoerghaq-euq yawsanr deuq aqyawfmaf-euq noeqtmq duq pyeuf-eu pyur zakhaeq maqpar jav-eu nga laer yamawr ngae, Pawrluv hawr-eu Siqlav-anr nyaef-awr, povka laevkawv aryaq jav-eu tsawrhaq deuq jawr-eu gar gheu ghae-euq mae. Aqyawfmaf aqyawfnyaf-anr yarkhaq dar-eu tsawrhaq jawr-eu gar sheuqkeuv ghae-awr heulof-aer aer-eu mae. Yurdav tsawrhaq pyeuf-eu tsawrhaq heu nyiq ghaq, aqdui-euq meuq gardzaq garkawv bidov larni janrluf-eu mae. Aqyawfnyaf aqdui Lormav tsawrhaq maqha geuf khmq-aer maqmr khmq-eu zanr maeqluf tsovluf-eu mae. Teumirnae, de, Pirlirpiv meuq-anr arlawq, janlar-eu tsawrhaq deuq janlar nar, aerkhawf heugar naef ur-awr ja maw maw nya-eu arlawq, shaev tsaq tsaq nya-eu nar, yawsanr ghawqmya ghaq jawr-eu jeq nga. Khoerdeuq-anr smrmuiq bimuiq lar nar, cantae-awr nae haer yawmuiq ngaeq gar dur mae le. Aqyawf aqjeq laer ngaeq-a laer, tsawrhaq heudeuq-aq, gor duidui-eu Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer mae. Aqyawfmaf-aq, aqdui-anr bibuq ir-eu garma dawqdzawr mrlar-euq mae. Aer, naef ur heughaq Miqyaer-euq dawqmaeq gar dur nya laer deuq-aq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq dawqmuiq ngaeq nya mae laq? Maqjan-eu tsawrhaq deuq khawf, yaerbof aqdui navmaqtser siqnya-eu tsawrhaq khawf jawr-a de. Maqngeur nar, khoerdeuq-anr ghoe-awr nae bimaeq-eu laf maqngeur nar, geuf nya mae laq? Maqgeuf nya. Ardanq bae ngae yawmuiq-anr dur khawf arsaq saqlar ngae-aq, maqgeuf nya. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv daef daeflar-awr nae, arlawq, narkhan paw ciqpyawr nae aqjeq laer aernaeq la? Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar nawq-anr dawq bif-eu ma. Aqyawf-anr nae dovle-awq. Tiqkawv lof-aer ma, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer nae khoerjeq naeq-anr ya tae nar lawr. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar nawq-anr dawq bif-eu ma. Aqyawf-anr nae dovle-awq. Aqjeq laer tiqpov siq. Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar nawq-anr dawq bif-eu ma. Aqyawf-anr nae dovle-awq. Naeq-awq, aqyawf-anr nae dovle-awq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov. Aqmeq. De teumirnae, arlawq khoerjeq taedov-awr nae nar, dov-ir taf nar, meuq meuq lan ni laqkhaq caer mae laq? Yawsanr deuq nuima paer nga. Arlawq, smrmuiq maqpar yamuiq-ir nga, pyur zakhaeq maqpar jav nga laer nyaef-awr nae, aqjeq jeq janrnaeq nga. Yarkhaq ja-eu tsawrhaq deuq-anr daqler nga. Arlawq, par gui tsaf ghae ma, 28-anr nae. Khoerngae, tsawrhaq armaf mafma deuq tiqkawv lof-aer turlar-awr, aqyawfnyaf-anr muir-eu mae. Yarkhaq dar-eu tsawrhaq aqyawfnyaf-euq maeqtsoeq nyaeflaev-awr, darkawq nae diq-awq laer dawq bif-euq mae. Aqyawfnyaf-anr ghawqmya laf diq-awr, kuv-anr nyaef ur-euq mae. Aqyawfnyaf-anr yawmuiq-aer lofni, kuv-euq aqyuif ghaq-anr dawq bif-eu mae. Kuv-euq aqyuif ghaq dawq khoer za-euq lof-aer, aqyawfnyaf-anr kuv-euq lafkhoer lawv-anr nyaef ur-awr, aqyawfnyaf-euq aqkuir-anr darkawq manqtawf nae tawftaeq taq-euq mae. Aerkhawf, saerghanr caelar ngae, Pawrluv hawr-eu Siqlav guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq car car-aer jaceuq luf-eu mae. Kuv-anr ur-eu deuq khawf narhaq luf-eu mae. Khoerngae, mirluv luv duidui lar-awr, kuv-euq dawqpaeq-anr keuvni nyaelar-euq mae. Tiqpov taef-aer kuv-euq larghov dawqtawvluf panlar jir-awr, kuv-anr ur-eu tsawrhaq deuq-anr paftaq-euq smrcav kavlaev jir-euq mae. Khoerngae, kuv-euq aqyuif ghaq noeqlar-awr, kuv-euq larghov dawqtawvluf pantaq-eu gar yamawr ngae, kuv-anr ur-eu tsawrhaq dawqtawvluf caevdov jir-euq jeq nga laer noeq-awr, micaer ghawrdov-awr, yawqhar yawqha saef-eu laer ghae-eu mae. Aerkhawf, Pawrluv tersar yawkhav-aer gur-eu, Yawqha-euq mawrdo-anr lavtanq lavnar-eu jeq taqjanr. Ngamaf yawqghaq navluf heugar jawr ma. Nyaef-awr diqnaeq nga, diqnaeq-awr nae kuv-anr dawv naeq nga. Kuv-anr dawv naeq khoer-aq, lafkhoer lawv-anr jer. Nafdzaeq dzaeq-eu lawv-anr, nar nafdzaeq dzaeq-eu lawv-anr dawv mirnae, ghaqkhaer Pawrluv dawqghof dov duidui maeq-awr lawq. Uqjuq-eu yawshanq nga, Miqyaer gar mr shanq nga, mr hawq ghawq lar maqlar hawq ghawq lar hawr mir-a laer dawqghof dov maeq laf. Ma, yaerbof lafkhoer aertaq-euq Pawrluv hawr Siqlav aqyawfnyaf guiqlanq shar shar-aer, dawqcar car car-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Arlawq, kuv-euq dawqpaeq keuv nyae nyae ghae lar-awr nae, larghov deuq daeqpanr jir lar-awr, smrcav paftawq-eu khoer lawr, arlawq, darkawq-anr mawqtawf, arlawq, darkawq mawqtawf nae tawftaeq taq-eu khoer khawf galaev jir lar-awr, nar, kuv-eu aqyuif ghaq, or, larghov panlar jir taq-awr ja. Khoerngae tiqjawr micaer ghawqmanrni ghae khoer paf-awr nae yawqha-anr tsawv saef le ghae. Taqjanr tov taqjanr, ngamaf yawqghaq navluf heugar jawr ma, taqjawr saef. Teumirnae, haeq heugar nae dzawgeuf-eu aqjeq-a laer, aqdir guiqlanq gar mrzaq shaqzanq daqluf khawf, guiqlanq shar-eu lafkhoer car-awr jaceuq nya-eu mae. ผู้รับใช้แท้อธิษฐานและร้องสรรเสริญพระเจ้าแม้ในยามที่ต้องทนทุกข์ De, nawr aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuf nar, nawr aqdir guiqlanq gar mrzaq pyeufluf nar, nawr shaqzanq yadaq luf-eu lawr khawf, Miqyaer-anr guiqlanq sharnya-awr car-awr jaceuq nya taef-a. Haleluya! Teumirnae, aernaeq mawfnya, guiqlanq shar-awq, car-awr jaceuq-awq. De haeq teu mae, guiqlanq shar-eu baoq mawrlar nga, jaceuq-eu baoq mawrlar nga, jaceuq ngae tiqjawr. Aqjeq nga, kuv khoer nyae nyae ghae lar-awr galaev jir lar-eu aer beu. Arlawq, Miqyaer-euq baoq, arlawq, jaceuq-eu baoq, guiqlanq shar-eu baoq-anr hawsher. Aqyawfnyaf guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer uvlanr-eu jeq keuvle-euq mae. Aqjox-aer lawr khawf, nawr-aq, Irsaqleqlav jaceuq-eu nuirmanq-anr nuirluf-eu yawshawr ghaq mae. Haleluya! Aerkhawf gar, aqdui-anr aqjox taflaf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aertaq nya-eu gaq. Aqdui khawf, jan-eu lafkhoer saflar paw Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuflar ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq nuirmanq oe-awr nae dzoeqle-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 25-anr nae 26-anr keuvni tiqkawv lof-aer tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Saerghanr caelar ngae, Pawrluv hawr-eu Siqlav guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq car car-aer jaceuq luf-eu mae. Kuv-anr ur-eu deuq khawf narhaq luf-eu mae. Khoerngae, mirluv luv duidui lar-awr, kuv-eu dawqpaeq-anr keuvni nyaelar-euq mae. Tiqpov taef-aer kuv-euq larghov dawqtawvluf panlar jir-awr, kuv-anr ur-eu tsawrhaq deuq-anr paftaq-euq smrcav galaev jir-euq mae. Maqsiq, nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq-euq smrcav nae bi paftawf taq-euq law maqsiq. Noeqshaq-eu smrcav laq, khanqlanr-eu smrcav laq, guv-eu smrcav laq, Nuima maqsar-eu smrcav laq, nuima nar-eu smrcav laq, iqbax maqpyaeq-eu smrcav laq, aqjeq-euq smrcav lawr khawf, Miqyaer-anr shar-awr Miqyaer-anr car-awr jaceuq ngae tiqjawr, smrcav khoerdeuq yagar laer le-eu mae. Teumirnae de, Miqyaer-anr sharpov hawsher. De, nawr kuv-anr nae yadov le ni, arlawq, naef saqdaq-eu kuv, shiqshaq jir-eu kuv, mirtsaq-eu kuv-anr nae yadov le ni gharduq. Teumirnae, or, haeq heu aryamq jav lawnmr-a gar yur mawf mir-a. Aerkhawf ni, haeq gar dzawgeuf jeq paraer ma heu. Ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Siqlav Miqyaer-euq gar mr gar kuv-anr binyaef ur-euq. Aerkhawf aqyawfnyaf nuima maqcawv-a, dawqghof maqdov-a. Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr car-awr jaceuq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr. Aqdir guiqlanq gar mrzaq shaqzanq daqluf khawf, guiqlanq shar-eu lafkhoer car-awr jaceuq nya-eu mae. ผู้รับใช้แท้อธิษฐานและร้องสรรเสริญพระเจ้า แม้ในยามที่ต้องทนทุกข์ Arlawq, nymrpov-aq dzawgeuf oeq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, arlawq, Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv lafkhoer jawr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, aqgar jawr-eu aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr jan nar guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. โดยพระคุณ คนที่ไหนหรือใครก็ตามที่เชื่อพระเยซูก็จะได้รับความรอด Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 16 aertaq-euq, jan-awr bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu gar yadaq taef-a. Jan nar kakhof-eu jeq, jan nar naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae yabuq ir-awr, shiqbuir lanma nae yabuq ir-awr, jan nar mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae laer Miqyaer-euq dawq byacaevni maeqnaeq laf-euq mae. Arlawq, Erpersu deuvma 2 deuvzaq 8 lafkhoer khawf, nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae de. Kakhof-eu jeq-aq lafsawq-a aer sher. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Jan nar za-eu mae. Hageuf nar za-eu mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 15, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawf-anr kharjan-eu aqsurghaq maqkaq, maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Maqya cawv-ir-eu laer aernar jeq aermawf-a, shiqbuir lanma-anr maqya ir-a laer aermawf-eu mae. Yadaef-eu mae, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae laer aernar jeq laer aermawf-a, mqtav mirkhanq-anr yajawr le-eu mae laer aermawf-eu mae. Arlawq, teumirnae de, jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za-eu mae. Arlawq, Pawrluv hawr Siqlav kuv lafkhoer Miqyaer jaceuq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq aqjeq laer laer, aqgar jawr-eu aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr jan nar guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 29 nae gui ghae ma. Khoerngae, kuv-euq aqyuif ghaq miqdzaq bi keuq lef-awr, caev ur ghae-awr, yawdzuq gan gan-aer, Pawrluv hawr-eu Siqlav-euq maeqshi gabyav ghae-euq mae. Noeqtaq nya ma laq? Aqyawf kuv lafkhoer jawr-eu aqyawf hawluf-eu tsawrhaq deuq caev byov jir nga, caev dov jir nga laer noeq-eu mirnae, nyishawq-aq yashir nga. Nyishawq shir ngae tu-aq, iqnan nae nymq mr nae shir ma laer noeqler-awr nae, micaer baf-awr nae yawqhar yawqha tsawv saef-eu laer ghae gar ghaqkhaer Pawrluv tov lof taqjanr. Ngamaf yawqghaq navluf heugar jawr ma laer aernaeq ngae, arlawq, miqdzaq bi keuq lef-awr nae Pawrluv hawr Siqlav-euq maeqshi gabyav ghae-euq mae laer aertaq nga lawr. Deuvzaq 30. Khoernar, aqyawf aqyawfnyaf-anr sheuqdov ghae-awr aer-eu, Saqlaq-or, ngar yabuq-ir ni aqjeq yajanr-eu la? Khoerngae, aqyawfnyaf aer-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awq. Nawr hawr-eu nawq-euq nymrkhanq-eu zaq dawqtawvluf yabuq-ir taef-a. Khoernar, aqyawfnyaf kuv-euq aqyuif ghaq-anr hawr-eu aqyawf-euq nymr-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer-euq dawq janaeq-euq mae. Khoerngae mir, khoerngae yamq-anr kuv-euq aqyuif ghaq aqyawfnyaf-anr sheuqghae-awr, aqyawfnyaf-anr bidiq-eu markhaeq-anr tsiqshawr naeq-euq mae. Khoernar, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq-eu zaq dawqtawvluf tiqpov taef-aer bartirsaq hageuf-eu mae. Khoernar, aqyawfnyaf-anr aqyawf-euq irkanr sheuqur-awr, aqyawfnyaf-euq maeqshi dzaqdzaq dawrdawr ciqtaq naeq-eu mae. Miqyaer-anr jan-eu mirnae, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanq-eu zaq dawqtawvluf laqkhaq caer duidui-eu mae. Haleluya! Kakhof-eu jeq keuvle nar, laqkhaq caer mae de. Hae, arlawq, Pawrluv, arlawq, hawr-eu Siqlav guiqlanq dawqmaeq naeq-awr nae, aqyawf ha paeqzaq janlar-awr bartirsaq hageuf-eu khoer, aqyawf taef-a laq? Maqngeur-a. Paeqzaq maqzaq nar kuirlaf zaqkhav khawf jawr-eu paq arlawq khoer khawf ngeur arlawq. Teumirnae, gar dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqgar jawr-eu aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr jan nar, guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. โดยพระคุณ คนที่ไหนหรือใครก็ตามที่เชื่อพระเยซูก็จะได้รับความรอด arlawq. Uqshoe gui ghae gar tiqpov par gui ma arlawq. Ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 30-anr nae 31-anr keuvni. Khoernar, aqyawf aqyawfnyaf-anr sheuqdov ghae-awr aer-eu, Saqlaq-or, ngar yabuq-ir ni aqjeq yajanr-eu la? Khoerngae, aqyawfnyaf aer-eu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awq. Nawr hawr-eu nawq-euq nymrkhanq-eu zaq dawqtawvluf yabuq-ir taef-a. Ngar shiqbuir lanma nae aqjox-aer buq-ir nya la laer nar, aqdui aerkhof nya ma laq? Heulof-aer narhaq lar nar aqjox aerkhof nmr. Yeqsur-anr jan-awq. Shiqbuir lanma nae yabuq-ir taef-a laer sher. Aqjeq laer? Haeq heugar jawr-eu guiqlanq dawq maqmaeq nya-eu tiqghaq navnav jawr ma laq? Maqbaf-eu tsaq mae. Uqshoe hawr maeq-eu, uqshoe aer-eu lof-aer nar teumae guiqlanq dawq maeq-eu, Yeqsur-anr jan-awq. Shiqbuir lanma-anr nae yabuq-ir taef-a. Kakhof-eu jeq za taef-a laer haeq heu mae. Aqdui yangaeq dzaw-eu, yangaeq yaef-eu, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yangaeq naeq-eu. Maqsiq nawq-euq arcar paw jawr-eu ghaq daefpov daefpar-euq lawq maqsiq teughaq-anr maeqnaeq sher ardanqbae nae. Janlar mae laq? Ok, yawmuiq nga tov na. Ok, Lormav deuvma 10 deuvzaq 10 aer-eu, tsawrhaq tiqghaq nuima-euq lafkhoer jan nar, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae nae aerdov nar, kakhof-eu jeq za-eu mae. Tsawrhaq tiqghaq aer-eu teu aqsurghaq maqkaq aermawf-a. Aqsurghaq maqkaq teu-aq, aqgar jawr-awr aqjeq janrluf-eu law hawrkhawf, nuima lafkhoer jan nar tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar. Nuima lafkhoer jan nar khaqmae aerdov laf, khaqmae aerdov laf-eu khoer-aq jan nga laer mawrlar-eu mirnae, kakhof-eu jeq za nga laer bisiq lar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lawr tiq nyiq smr, Miqyaer Aqmeq. Daef teumirnae haeq heu mae, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 heu yamaeq naeq-eu khawf geufnya mae. Daef teu ngaeqdzaw ngaeqnaeq dzaw. Daef khoerjeq lawr cawq-anr maqaer, gar mrduq-anr maqaer, arlawq aqdui Kalizaq ngaq ha Kalizaq jan-eu nuinoeq uqdzan nawq-anr aernaeq mawfnya. Yorhaq laer kur ghaq nae boftaq-euq deuvma 3 deuvzaq 16 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Haeq heu mae, guiqlanq dawqmaeq naeq-eu, Yeqsur-anr jan, Yeqsur-anr jan nar maqya cawv-ir-a. Yeqsur-anr jan nar mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae. Yamaeq naeq-eu teu mae. Kakhof-eu jeq biza ni, arlawq, naef saqdaq-euq aqlaf-anr nae yabuq-ir ni, shiqbuir lanma nae yabuq-ir ni, mqtav mirkhanq-anr ya urler ni, Miqyaer-euq zaq ya pyeuflar ni, jan nar, jan nar, jan nar, arlawq. Teumirnae, haeq, Pawrluv hawr-eu Siqlav nae kuv-euq aqyuif ghaq-anr maeqnaeq-awr nae, paeqzaq maqzaq-aer bi janlar, arlawq. Haeqshir uqshoe ba aqsurghaq paeqzaq laer, Luqdir, arlawq, Lirdiaq, nymr pov-aq kuv-euq aqyuif ghaq, arlawq. Teumirnae Miqyaer-aq zaqhuiq zaqnyir maqtser-a, arlawq, zaqmiq zaqyo maqtser-a. Aqgeu ghaq maqkaq jan nar, nar Miqyaer nae bi zmq nar, Miqyaer hageuf-awr Miqyaer zmq-eu mae, arlawq. Teumirnae, Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv-eu lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr jaceuq gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqgar jawr-eu aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr jan nar, guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. Aqmeq. Mr-eu shar-eu baqda mirnae mae laq? Yawmuiq jeq mr-eu mirnae mae laq? Maqngeur-a de. Teumirnae iqnan yawmuiq jeq mr mrluf-eu tsawrhaq deuq khawfni-eu, arlawq, yajan-a. Maqjan nar yawmuiq jeq baqdanae kakhof-eu jeq maqza nya. Arlawq, tiqghaq navnav, arlawq, aqjeq mirnae Miqyaer gaq-eu mae, Miqyaer mae laer aer-eu khawfni-eu, tsawrhaqzaq-anr shiqbuir lanma-anr bi ir-eu nga. Nar, aqjeq mirnae bi ir-a? Miqyaer-aq shiqbuir lanma khoer-aq tsawrhaq gharduq baetaq-euq maqngeur-a. Naef saqdaq gharduq baetaq-a. Arlawq, heugar ir-eu khoer-aq Miqyaer bi ir-eu maqngeur-a. Yawqha ir mawf ir-eu lof-aer yawqha tsergeuf-eu mirnae ir-a. Maqir mawf nar aqjeq yajan nga? Yeqsur-anr yajan nga. Arlawq, bibuq ir-eu garma Miqyaer laeqhmq taq-euq mae. Naef saqdaq-euq maeqnan maqya can tae-ir ni. Teumirnae garnae dzawgeuf ma. Arlawq, aqgar jawr-eu aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr jan nar guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za mae laer. Ok, Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv-anr jawr nae Miqyaer-anr jaceuq garnae dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ngaq jeq tiqjeq-aq, yaerdawq-anr hawr-eu mirkhanq-eu zanr tsaq-eu jeq-aq, zapaq-aer ghae-eu jeq maqbi byov-ir ni mr-eu tsaq mae. Arlawq, aqkaq dawq-anr nae aer yaef-eu arcuiv yawshaq nya-eu ma. Taiq dawq-anr nae ya aer nar, คริสเตียนควรรักษาสิทธิที่ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้า และที่ถูกต้องตามกฎหมาย รักษาสิทธิ์ของตัวเอง Arlawq, yawqha zapaq-aer ghae-eu jeq khoer lawr. Arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-awr nae mirkhanq-eu zanr tsaq nar, lavsav-eu maqbi byov-ir ni-euq pov zakhof ni laejae-eu tsaq taef-a. Arlawq, dawqdaq deuvma 31 deuvzaq 8-anr nae ghoe-anr keuvni aertaq-euq, dawq maqngaeq nya-eu deuq-eu gharduq nawq-euq khaqmae nae ngaeqdan naeq-awr, yashir mae laer dartsaev taq-euq deuq-anr hawpir naeq-awq. Nawq-euq khaqmae mr nga-awr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer yarkhaq dar-awq. Irshaqzaq hawr-eu shaqzaq zanqzaq deuq-anr ngaeqghae dan teq naeq-awq. Arlawq, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq, zanrsanrkhof-anr tsaq nar, ghawqshaq shaq-aer ghaelar paq ghae-eu tsawrhaq deuq aqyawfmaf-euq สิทธิ lawr. Arlawq, de, zapaq ghae-eu jeq biza-awq. Yawjeq majeq aqdui dawqpae ya aer nar, สิทธิรักษาสุขภาพ lawr, de, 30 บาท รักษาทุกโรค teu khawfni-eu, arlawq, teu khawfni-eu aer ma, aqsur-anr cawba maqghov shaw nya-eu tsawrhaq deuq-anr, maqjanr nya-eu tsawrhaq laer aer jawr nga teu, khoerlof ghae gar cawba nya-eu teu khawfni-eu de, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Arlawq, dawqdaq deuvma 23 deuvzaq 10 nae 11 lafkhoer aertaq-euq, arhu banae tsaqtsov taq-euq mirkaq-euq lovtsov taqlav jiv, murcoeq aqnmr-euq mirtsaq-anr taqyur geuf naeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr kakhof-eu ghaq ghaqkhav-awr, aqyawfmaf jawr-eu paw pyawq-awr, nawq-anr yarkhaq jalar taef-a. De khoerjeq, ghaq byaev byaev nga laer-a, yarkhaq maqja nya nga laer-a, yawnanq nga laer-a, arlawq maqkhav geuf-eu maqkhaeq ghaq ni, arlawq teumirnae shaqzaq zanqzaq-anr, irshaqzaq-anr bikhaeq bikhav-euq deuq-anr ghawqshaq gaq-awr nae, aqyawfmaf-euq, arlawq, สิทธิ์ khoer lawr, aqyawfmaf zapaq-aer ghae jeq, aqyawfmaf-anr of paq-aer ghae jeq, aqyawfmaf-anr geur-eu jeq-anr maqya bi caegeuf-a. Arlawq teu yawqha-euq, arlawq shaqbymr yawqha-euq jeqbir khoer-anr maqya caegeuf ler-a. Teu-aq Miqyaer nuima tsaq-a de heulof-aer gar hawpir naeq-eu gharduq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv lafkhoer jawr nae jaceuq gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq laer laer, yaerdawq-anr hawr-eu mirkhanq-eu zanr tsaq-eu jeq-aq, zapaq-aer ghae-eu jeq maqbi byov-ir ni mr-eu tsaq mae. คริสเตียนควรรักษาสิทธิที่ถูกต้องตามพระวจนะและกฎหมาย Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 35-anr nae gui ghae ma. Uqbya byalar ngae, yarkhaq dar-eu tsawrhaq lofpir-eu kuirlaf deuq-anr khaer-awr, heulof-aer bitsaf gaq-ir-euq mae. Tsawrhaq khoer nyiq ghaq-anr pyaeqnaeq-awq. Khoerngae, kuv-euq aqyuif ghaq Pawrluv-anr dawq khoerdeuq heulof-aer aernaeq-euq mae. Yarkhaq dar-eu tsawrhaq deuq nawnyaf-anr pyaeqnaeq-awq laer khaerlef-euq nga. Khoermirnae, nymq-mr kuv-anr nae dov-ir-awr, nuisar of-eu lafkhoer ghofler-awq. Aerkhawf, Pawrluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nganyaf Lormav tsawrhaq pyeuf-eu khawf, aqyawfmaf nganyaf-anr yarkhaq maqdar-euq minav-aer, aqcawq-euq maeqshi diq-awr kuv-anr bi ur naeqlaf-euq mae. Nymq-mr aqyawfmaf nganyaf-anr ciqcurni pyaeq-eu laer ghae-eu lalaq. Maqgeu, aqyawfmaf yawqha-euq mawrdo oe-awr, nganyaf-anr bisheuq dovle-awq. Lofpir-eu kuirlaf khoerdeuq yarkhaq dar-eu tsawrhaq-anr tsafgaq naeqler ngae, aqyawfnyaf Lormav tsawrhaq mae laer yagaq-awr guv-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf oe-awr, aqyawfnyaf-anr tanqshar-euq mae. Khoernar, aqyawfnyaf-anr kuv-anr nae sheuqdov-awr, meuq heumeuq-anr nae dov-ir naeqlaf laer shar-eu mae. Aqyawfnyaf kuv-anr nae dovle-awr, Luqdir-euq irkanr-anr urler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-anr yamawr ngae, aqyawfmaf-anr ghaq bif-awr ghawq-eu mae. Arlawq, hae, Pawrluv hawr Siqlav kuv-anr, arlawq, caevbyov lawnmr-aq caevbyov nya mae laq? Caevbyov nya mae. Kuv-euq larghov ghawqpan lar smrcav khawf gaqpuir jir lar. Hae, maqngeur ma-aer, Miqyaer-euq baoq khoer aqyawfnyaf-anr bibuq-ir laer aer ghae pyeuflar-euq maqnga laq? Aqjeq ghae par ghof-ir ngaq. Miqyaer-euq baoq yamawr-eu khoer-aq, larghov panlar-euq khoer-aq, smrcav gar laev jir-euq khoer-aq, aqyawfnyaf-anr bibuq-ir-eu laer navmaqtser-aq, kuv-eu aqyuif ghaq hawr-eu aqyawf-euq paeqzaq-anr bibuq-ir laer law hawr nga laer mawr lar. Aqmeq. De, haegar hawsher arlawq khoerjeq Pawrluv aqyawfnyaf caevdov-anr nawr caev, aer-awr yawqha gharduq taef-aer maqshar doeqni. Nar haegar, aerkhawf ni haegar pyaeq ngae tiqjawr maqdov-ir, Lormav tsawrhaq pyeuf gar tov-aer yaeqbawq-aer maqdar-eu gar diq naeqlaf nga laer yawqha-euq siq, arlawq yawqha za paq-aer ghae jeq aqjeq ghae janr nga laer aernar, yawqha khaeq khof laer mae laq? Yaeqbawq janr khof laer mae laq? Hae ngar povtser haw ngae aqjeq mirnae heulof janr nga aernar, Pirlirpiv meuq-anr Kalizaq armur yawshuif baelar-euq beu. Yawshuif baelar-euq heu-anr heudeuq-anr yawzeu bibaw ni gharduq, arlawq, yaeqbawq saerlu-aer maqsiq maqsur gar smrkhoeq tanrjoe oe nae heulof baelar-a laer maqngeur-eu, jancoer paq-aer ghae-eu, hawqghoe taqcoer paq-aer ghae-eu, yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu tiq ghaq nae bae-eu mae laer, heulof-aer bisiq bimawr ni gharduq janr-euq mae laer, arlawq dzawgeuf paq-aer ghae jeq dovlar-a de. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-eu aqjeq-a laer, yaerdawq-anr hawr-eu mirkhanq-eu zanr-anr tsaq-eu jeq-aq, za paq-aer ghae-eu jeq maqbi byov-ir ni mr-eu tsaq mae. คริสเตียนควรรักษาสิทธิที่ถูกต้องตามพระวจนะและถูกกฎหมาย Arlawq, aqdir aernar, Pawrluv aqyawf Lormav-eu tsawrhaq, arlawq, สัญชาติโรม zataq-euq mirnae, aqdui Taiq mirkhanq-anr jawr khawf สัญชาติไทย zataq-euq mirnae, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu สัญชาติไทย za-eu Aqkaqzaq-anr-aq, Taiq tsawrhaq lof-aer yajanr naeq-a, yaeqbawq saerlu-aer maqjanr lar nya. Arlawq, aerkhawf yawqkhanq yawq-anr nae oe-eu nar haeq khoerdeuq-aq yawbanq par pyeuf-a siq, arlawq, aqyawfmaf สัญชาติ maqza mirnae. Teumirnae haeq heu สิทธิ teu zmq gar mawrlar-eu mae, arlawq. Uqshoe gui-eu gar tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer Pawrluv, Ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 37. Pawrluv aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nganyaf Lormav tsawrhaq pyeuf-eu khawf, aqyawfmaf nganyaf-anr yarkhaq maqdar-euq minav-aer, aqcawq-euq maeqshi diq-awr kuv-anr biq ur naeqlaf-euq mae. Nymq-mr aqyawfmaf nganyaf-anr ciqcurni pyaeq-eu laer ghae-eu lalaq. Maqgeu, aqyawfmaf yawqha-euq mawrdo oe-awr nganyaf-anr bisheuq dovle-awq. Teumirnae, Lormav-euq aqyuif aqtsu oe-awr nae Pawrluv hawr-eu Siqlav-anr iqbax sharpyaeq-eu lof khawf pyeuf-eu arlawq, yawmuiq-aer dov-ir-awq laer khawf ni-eu aernaeq-eu khawf pyeuf mae arlawq. Mirkaq sanqbof deuvma 6 deuvzaq 8 lafkhoer aer-eu, Tsawrhaqzaq-or, aqyawf nawmaf-anr aqjeq muiq-eu la laer aernaeq laf-euq mae. Yaqve Miqyaer nawq-anr nae aqjeq geufmawf-eu la laer aernar, yawdawr yawtsaq jeq mr-awr, ghawqshaq gaq-eu jeq-anr gaq-eu lafkhoer, nawq-euq Miqyaer naeq-aer nuinanq nuiyu anr-awr can-eu gar geufmawf-eu maqngeur-a la. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr nae heu smr jeq geufmawf nga. Heu smr jeq aqjeq nga laer, tiq, yawdawr yawtsaq jeq mr-eu. Nyiq, ghawqshaq gaq-eu jeq-anr gaq-eu. Smr, nuinanq nuiyu anr-awr Miqyaer naeq-aer can-eu. Arlawq, Haeq heu smr jeq geufmawf nga. Daef khoerjeq yawdawr yawtsaq jeq mr-eu aernar, ทำความยุติธรรมให้เกิดขึ้น Yawtsaq yawdawr jeq mr-eu maqngeur, yawdawr yawtsaq jeq mr-eu, ทำความยุติธรรมให้เกิดขึ้น dawrcoeni tsaq-eu jeq-anr, tsaq-eu jeq-anr dawr-eu jeq mrdov laf ni haeq gar Miqyaer geufmawf nga arlawq. ทำให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นให้ได้ haeq gar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae laer Mirkaq sanqbof deuvma 6 deuvzaq 8 aertaq-euq mae arlawq. Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 28 tiq nyiq smr, arhu nawq-euq aqpoeq aqbawr deuq nae tsaq tsov taq yaf-euq mirkaq lotsov-anr taq lavjiv arlawq. Taq nawqdzaq, taq khavdzaq, taq khav ghaq, taq zuiv ghaq arlawq. Nawq-anr maqov-eu jeq, nawq-eu maqngeur gar nar, shaqzaq zanqzaq-anr hawpir naeq-awq laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv lafkhoer jawr Miqyaer jaceuq gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma tiqjeq smr. Yaerdawq-anr hawr-eu mirkhanq-eu zanr tsaq-eu jeq-aq, za paq-aer ghae-eu jeq maqbi byov-ir ni mr-eu tsaq mae. คริสเตียนควรรักษาสิทธิที่ถูกต้องตามพระวจนะและถูกกฎหมาย arlawq. Ok, teumirnae Ghaqkhaer deuvma 16 deuvzaq 1-anr nae 40-anr keuvni Pawrluv hawr Siqlav kuv-euq lafkhoer car-awr jaceuq gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq aqjeq jeq-a laer, tiq, Miqyaer heugar taq-ir laer aerngae, khoergar ir-awq laer toeqmaeq-eu gar yawmuiq-aer narhaq geuf-awq. เราต้องเชื่อฟัง เมื่อพระเจ้าห้ามไปที่หนึ่ง ก็แปลว่าให้ไปอีกที่หนึ่ง De tiqgar taq-ir laer aernar, yawqgar yawq ir-awq laer toeqmaeq-eu jeq pyeufnya-eu mae arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer zaqhuiq zaqnyir zaqmiq zaqyo maqtser ni, yawqha-euq daefzir bizmq-eu tsawrhaq-anr zmq-eu mae. พระเจ้าใช้คนที่ยอมให้ใช้ โดยไม่เลือกว่ารวยหรือจน ชายหรือหญิง Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdir guiqlanq gar mrzaq shaqzanq daqluf khawf, guiqlanq shar-eu lafkhoer car-awr jaceuq nya-eu mae. ผู้รับใช้แท้อธิษฐานและร้องสรรเสริญพระเจ้า แม้ในยามที่ต้องทนทุกข์ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, aqgar jawr-eu aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr jan nar, guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. โดยพระคุณ คนที่ไหนหรือใครก็ตาม ที่เชื่อพระเยซูก็จะได้รับความรอด Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, yaerdawq-anr hawr-eu mirkhanq-eu zanr tsaq-eu jeq-aq, za paq-aer ghae-eu jeq maqbi byov-ir ni mr-eu tsaq mae. คริสเตียนควรรักษาสิทธิที่ถูกต้องตามพระวจนะและถูกกฎหมาย Guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-eu, iqnan ngaq ha Pawrluv hawr-eu Siqlav kuv-euq lafkhoer binyaef anr-eu khawf guiqlanq sharnya-awr, mrcar-awr jaceuq-eu gar ya dzawgeuf-eu ma. Aqda-or, iqnan heugar nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq maqsiq, aqjeq-eu kuv-anr binyaef urtaq-awr, aqjeq-eu smrcav nae bi paftawf taq-eu law hawr khawf ni-eu, nawq-anr guiqlanq shar-eu-aq baoq anr nga laer, nawq-anr jaceuq-eu-aq baoq anr nga laer ngaq ha jan ma. Teumirnae nawq-anr guiqlanq shar-awr nawq-anr jaceuq-eu naeq-aer, Aqda-or, kuv-anr nae puirpyaeq naeq-awr, paftawf